Kim jesteś? Czy cię jeszcze zobaczę? Czy widziałam cię tylko na chwilę? Tak jak to zachodzące słońce i znikające fale? Jak to możliwe, że nie mogę przestać o nim myśleć? Może on myśli teraz o mnie? Ciekawe, czy znowu wpadniemy na siebie? Czemu byłam aż tak naiwna? Po co tyle myślałam o nim? O nas? Panna Smutek i Żal